Di sini kami akan meroleplay tentang pemeriksaan MTBS, yaitu suka bernafas atau batuk. Selamat menyaksikan. Itu kok batuk bu anaknya bu, bawa ke pelayanan kesehatan aja yuk. Mau ya, diperiksa ya. Ayo nak, nanti bapak beli mainan. Beli mainan ya? Ya bisa. Iya bisa. Permisi. Di sini siapa yang memeriksa? Ini anak saya. Iya, ada batuk-batuknya dia. Sebelumnya saya nanya di rumah mas. Elisa. Bisa. Umurnya sudah berapa? 5 tahun. Di dalam sini gangguan apa aja tadi? Ini batuk nggak selesai dari 3 yang lalu. Dari 3 yang lalu. Dan dahannya ada keluar juga. Dan nggak bisa keluar. Mau muntah deh? Mau muntah juga. Sebelum dia sudah dipakai obat apa? Enggak sih, nggak dipakai. Belum bisa obat apa? Oke. Kita ukur berat tinggi badannya berapa? Ya. Beratnya 18 kilo ya mbak, terus kemudian tingginya 120 cm. Sudah? Silakan ibu. Kita kembali ke Baik, tadi berat badannya 18 kilo, kemudian tinggi badannya 120 cm. Kemudian saya ukur beratnya ya mbak. Saya kan jalan dulu ya mbak. Mungkin saya ukur bisa berapa? Tadi ada panas nggak? Ada. Sebenarnya ada. Iya, berbelakang. Bahwa di sini di rumah tuh kalau yang paling tahu kah? Batuk. Tapi dahaknya nggak Ada kesan nggak bu? ada. Kemudian apakah adiknya ini bisa minum dan makan? Bisa. Apakah memuntah saat makan atau minum? Enggak. Cuma kalau mau batuk aja mau pengen muntah, soalnya bunganya nggak keluar ya. Kemudian apa pernah kerja selama sakit? Enggak. Kemudian kalau di rumah tuh rewel nggak kalau misalkan kamu sudah kayak gini? Rewel. Kalau ada yang misalkan terus misalkan ngomong tuh bisa bikin keuangan dan gitu ya. Kemudian kalau misalkan ada yang batuk, ada yang enaknya duduk atau tiduran atau gimana? Duduk. Ini ibu kalau di masa penempatan adiknya dari penambangan. Bisa dulu ya sebentar ya. Apakah itu ibu?
Ada di pemeriksaan tadi ternyata pas dari cepat, jadi normalnya itu 12 sampai 24 kali seminggu. Dan ternyata tadi adiknya diperiksa selama 2 menit itu 35 kali. Jadi makanya lebih cepat, lebih cepat normalnya gitu. Kemudian tadi juga lebih cepat. Kemudian tapi tidak ada pneumonia. Kalau di klasifikasi sementara itu pneumonia itu. Dari sini bisa tahu pneumonia itu apa? Baik, saya jelasin ya dia. Pneumonia itu seperti peradangan pada paru dan disebabkan oleh adanya infeksi atau bakteri di dalam tubuh. Biasanya itu gejalanya demam, batuk, terus dia nggak bisa keluar, gitu. Kalau misalkan lebih parah sampai bisa keluar dengan batuk darah. Di sini saya akan memberikan beberapa terapi pada ibu. Yang pertama saya akan memberikan terapi amoxicillin. Jadi ini bisa diminum 2 kali sehari selama 3 hari atau sampai 5 hari. Kemudian saya juga akan memberikan ini namanya Cesar. Ini untuk meredakan tenggorokan anak ibu. Ini bisa dioles di bagian hidung dan tenggorokan agar itu memperlancar atau mempercepat keluarnya darah. Jadi 2 kali sehari, jadi sampai 3 sampai 5 hari. Ini juga bisa dipakai kalau mau tidur atau ini bisa fleksibel sih dipakai di sini. Karena ini sudah makan. Ini sudah makan. Ya. Kemudian saya juga ada terapi yang bisa memperlancar darah. Ini bisa dipakai di rumah ya, ini gampang sekali dibuat. Kalau ini nanti saya berikan. Ini caranya dipakai. Permisi aja ya. Ini untuk memperlatih nafasnya dari makan. Ya, sebenarnya nanti disemprot ya dia. Nanti ini bisa menggunakan botol. Tapi di sininya dikasih plaster, jadi dia tidak melukai wajah adiknya. Ini dipakai. Nanti ini obatnya juga bisa diganti ya, saya bisa ganti. Kemudian nanti ibu apabila sudah datang dari sini 2 hari setelah dari sini, bisa kembali ke sini untuk saya observasi adiknya. Apakah sudah ada kebaikan atau malah menjadi. Kemudian nanti setelah dari sini, misalkan adiknya masih terus berarti sampai 2 minggu, nanti saya akan berikan rujukan untuk pergi ke rumah sakit untuk dicek ibunya ya. Apakah sudah ditanyakan itu? Sudah. Ini jangan lupa ya Bu ya, 2 kali sehari. Kemudian ini juga digunakan sewaktu-waktu saja kalau misalkan ada yang lagi nggak enak. Kemudian ini juga bisa digunakan kalau lagi di Oh ini apa ada obat yang diresepkan untuk diambil di farmasi? udah ini cukup ini saja Bu. Nanti kan setelah 2 hari ini bisa diberi lagi ya. Saya akan observasi jika masih butuh obat tambahan saya akan resepkan. Apa lagi tanyakan? Jika tidak ada, ibu dan adiknya dan bapak juga bisa nanti balik ke rumah. Terima kasih. Semoga cepat sehat ya Dik ya. Bilang apa? Makasih ya Bu. Mari Bu. Sekian video dari kelompok kami. Mohon maaf jika ada kesalahan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.